Feria sexta infra hebdomadam quartam pasque Salvete sum Nelson Medina ordinis predicatorum Hec lexio sancti evangelii secundum Ioannem In illo tempore dixit Iesus discipulis suis Non turbetur cor vestrum creditis in Deum et in me credite In domo patris mei mansiones multes sunt si quo minus dixis en vobis qui avado parare vobis locum? Et si aviero, et preparavero vobis locum, iterum venio ed accipiam vos ad me ipsum, ut ubisum ego, et vos sitis, et quo ego vado, sitis viam. Dicit ehi Thomas, Domine, nesimus quo vadis, quo modo posumus viam shire, Dicit ei Iesus, Ego sum via et veritas et vita, nemo venidad patrem, ni si per me. Verbum Domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: Que no tiemble vuestro corazón, creed en Dios y creed también en mí. En la casa de mi padre hay muchas estancias, si no fuera así, ¿os habría dicho que voy a prepararos sitio? Cuando vaya y os prepare sitio, volveré y os llevaré conmigo para que donde estoy yo estéis también vosotros. Y a donde yo voy ya sabéis el camino. Tomás le dice, Señor, no sabemos a dónde vas, ¿cómo podemos saber el camino? Jesús le responde, Yo soy el camino y la verdad y la vida. Nadie va al Padre sino por mí. Palabra del Señor. Με ταρασέστο χυμόν χεκαρδία, Πιστεύετε εις τον Θεόν, καί εις εμέ πιστεύετε. Εν τε οικία του πατρός μου, μονάι πολλά εισιν. Ειδεμέ, με, είπον αν χυμήν, ότι πορεύω μάι τόπον χυμήν, καί εάν πορεύθω καί χε τόπον χυμήν, πάλιν έρχομαι, καί παραλέμψομαι χυμάς προσεμαυτόν. Χινα χωπού εμί εγώ, καί χυμείς έτε. Καί χωπού εγώ χυπάγω, οίδατε τεν χωδόν. Λέγε για αυτό Θωμάς, Κύριε, ούκο είδαμεν, πού χυπάγεις, πώς δυνάμεθα τεν χωδόν εϊδέναι. Λέγε για αυτό ο Ιησούς, εγώ είμαι είχε χωδός, καί χιαλέθε για καί χετσοέ. Udeis ergetai pros ton patera ei mediemu, ei ignoceiteme, cae ton patera mu an eidete, aparti, ginoscete auton, kai georacate auton. Hologos tu curiu. Dominus boviscum. Benedicat vos omnipotens Deus, pater et filius et spiritus sanctus. Amen. Laudetur Jesus Christus